يا طالبا للعلم يرجو نفعه، 80. نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان. فالجهد في جمع العلوم يضيع إن حل الرياء دواخل الإنسان. واحفظ زمانك رأس مالك، إنه هبة العظيم الواحد المنان. ساعات يومك منحة ذهبية. Хьасан, хӀара мичара карийна хьуна? Сенегалера хӀара. Ва, Нигерия, да? Нигерия. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Чешне, very good. Машалла, алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах, Раббил аламин, машалла. Хаза меттиг ма яра. Ӏам тӀевеана шу шиъ? ХӀара голландхоша Ӏам ду. Ялла, хаза меттиг яра, брат. ХӀулланаш хӀун деш Ӏаш бу? Хьо хӀокху охьа дуьсу? ИбрахӀим, хаза дуй Нохчийчохь? Нохчийчохь хаза дуй? Я, я, я. Машалла. ХӀун эр дара ахь тӀаккха? Нохчий муха бу, хаза дика тӀелецано? Хьасан, ахь хӀун эр дара? Нохчий, я, нохчий. Нохчий, да. Билал! Ассаламу алейкум. Машалла, ма дика Ӏойла ду шу, да? Бали. ИбрахӀим, хьо нохчи вуй? Ву. Мича, ГалойӀам тӀе веана ву? Ву. Пешхо ву йо? Бено ву аьлла, бено ву аьлла. Пешхо ву, чисто полный. Мухьаммад ибн Ибрахим. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.